Braćo i sestre, pomaže Bog. Ja sam planirao da idem u Norvešku sa moj Božić, ali evo sam ovdje u Srbiji sa moj najbolji prijatelj Samuel Petrovski. I on je protestantski sveštenik. I sada, 24. decembar, sad u ponedjeljak, onda je moj badnji večer. Ja ću da ponudim norveški brown sir, ima posebno nožac za sir. Ali tamo u ponedjeljak ćemo da čuti Samuila da kaže nešto ko je Isus. Zašto je Isus rodio? Kad je to, ponedjeljak? U ponedjeljak u 7 sati. Gde? U EUS. To je studentska broj 4, stan broj 8 na Novi Beograd. Studentska i organizacija studenta, udruženje evanđeljskih studenta EUS. Znači, Kristijan poziva na sve da zajedno proslavimo njegov Božić, 24. decembra, ponedjeljak u 7 sati. Mi ćemo čitati jedan tekst iz Evanđelja po Mateju koji govori o Božiću. I kaže Sveto pismo ovako, kaže Marija, ne boj se, Josife, ne boj se uzeti Mariju, ženu svoju, za svoju suprugu, ona će ti roditi sina i ti ćeš mu dati ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od njegovih grehova. A ovo se sve dogodilo da se ispuni što je Gospod rekao preko proroka koji kaže, gle, devojka će začeti i rodit će sina i daće mu ime Emanuel, što znači sa nama Bog. Znači, dok razmišljamo o Božiću, postavljamo dva pitanja. Ko je Isus i koja je njegova misija, koja je njegova svrha ovde na zemlji? Dok tražimo odgovor na ta pitanja, dobijemo odgovor na pitanja koje postavljamo sebi. Ko smo mi i šta je naša uloga ovde na zemlji? Ovde vidimo iz ovoga teksta da Isus je Bog, sa nama Bog, znači da to je njegov identitet, a njegova misija je objašnjena u njegovom imenu Isus ili Jošo, što znači Bog je moj spasitelj. On je došao da bude spasitelj sveta, da pomogne ljudima, da im oprosti grehe, da im da novi smisao i novu vrednost života. Tako da dođite, malo ćemo detaljnije da gledamo to u ponedjeljak u 19 časova u Studentsku 4 i Kristijan će vas služiti sa ovim čudnim brown sirom. Nije čudno, to je super, ima dosta Srbe ko vole ovaj sir, ali vidit ćemo. Hvala vam. Stvarno, Hristos se rodi i to nije samo što kažem. Moramo to da kažemo da Hrist se rodi svaki dan u našem životima. Tako je. Ajde vidimo se ponedjeljak.